Mziwa kwethu namhlanje ndithunywe umyalezo ngabantu basekhaya ngale golden portal ngale golden window baye bayisusa ke bentu basekhaya. Ndiyayiphinda ke le message in case yoba abafuni kuyibuyisela, ngoba ubowazi umyalezo oshukumisa izinto uyasuswa kula magumbi ngoba kuphethe bona kaloku ondlebe zelanga mntanasekhaya. Mandizibulisele kuni ngale mini yenziwa mntasekhaya, ndiphinde ndiwuphinde lo myalezo ndithi i-destiny swap ephakathi komkhulu bethu nesiporho esingcwele iphelile. Umyalezo uthi, i-title ye-message from the spiritual realm, kude kwana nasentlango. Mntu wasekhaya kuthiwa mandithi kuwe, uba ufuna ubungqina bokuba omkhulu bakho abalelanga ukuthula, bakhona bahamba nawe, pay attention to your dreams, pay attention to the sky, pay attention to your visions, pay attention to the weather, pay attention to the numbers, pay attention to the intuition, pay attention to the body pains. Uba unomqala obuhlungu uyazi bafuneka uthethile. Uba kunento ebuhlungu emzimbeni kukho i-awakening edingekayo kwi-chakra ethile apha kwemzimbeni, kuthiwa pay attention to the sounds, pay attention to the environment, regulate your system, detox your system. Mntanasekhaya kuphinde kuthiwe mandithi kuwe, don't get intimidated ngoba sikwixesha lempikiswano ngoku. Don't get intimidated, don't get distracted. Yonke into eza kuwe zokuphazamisa iphikisana nawe yitlumze njengentakumba, ngoba ngoku sikwinceba yebinyanya, sikwi-golden window, sikwindlela mhlophe, ubumnyama badilika. Mntasekhaya, also balance your physical being, your mental being, your spiritual being, your emotional being, your financial being. Take charge. Ukwi-villain era yesiqu sakho ngoku. Know thyself, heal thyself. Namhlanje date 0509 mntasekhaya. Pay attention to 0504. Pay attention to the date number 9. We are kwixesha lokuba kude kwana nasentlango. Mandiyibuyisele ke bantu basekhaya, ndithemba into yoba nale bayisusileyo bazayibuyisela ngoba ayihluphanga mntu. Ndibethe nje igubu, ndiyabona uba abalifuni. Camagu mzontsundu, ndibolekeni indlebe ngale mini ndithi love and light family, peace out.